Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ahli jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada tengah hari masih lagi Allah Ta'ala ketemukan kita dengan hari Jumaat, dan Allah Ta'ala masih lagi beri kekuatan kepada kita untuk sama-sama kita melangkahkan kaki kita untuk menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Ta'ala yang diperdukan kepada kita untuk solat berjamaah, solat Jumaat pada tengah hari ini sekalian. Jadi sebelum masuk waktu solat Jumaat, kita sama-sama seperti biasa, giliran saya minggu keempat, kita sama-sama bermuzakarah ilmu. Kita sama ingat memperingati, mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita dunia dan akhirat kita. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatanlah olehmu ya wahai Muhammad, kata Allah Ta'ala, maka sesungguhnya memperingati itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Artinya orang yang beriman kalau dengar peringatan yang datang daripada Allah dan Rasul, peringatan yang datang daripada kekasih-kekasih Allah Ta'ala, insyaAllah dia akan ambil manfaat. Dan mudah-mudahan sekalian kita termasuk golongan orang-orang yang dapat kebahagiaan pada tengah hari ini, yang mana Rasulullah sebutkan, kata Nabi, innahu yulhimhu su'ada'a wa yuhrimuhul asygha'. Sesungguhnya ilmu itu Allah Ta'ala ilhamkan dia akan orang-orang yang dapat kebahagiaan. Artinya kita nak mendatangi tempat ilmu, nak mendengar ilmu, mendengar nasihat yang datang daripada Allah dan Rasul, Nabi kata kita adalah golongan orang yang bahagia sekalian. Semua manusia nak cari kebahagiaan. Dan ingat kata Rasulullah, wa yuhrimuhul asqiya, dan Allah haramkan akan ilmu orang-orang yang celaka. Kalau kita payah sangat nak mendatangi tempat-tempat pengajian, payah sangat mendatangi ilmu, jaga, Nabi kata kita ni termasuk orang celaka sekalian. Siapa kata? Rasulullah yang sebutkan. Jadi sekalian, pada tengah hari ini saya bawa saudara sekalian satu perkataan ulama yang menyebutkan kepada kita yang mana kita nak cari kebahagiaan hidup kita di dunia dan apatah pula di akhirat. Kadang manusia bahagia di dunia, akhiratnya wallahu a'lam. Kita nak minta dengan Allah Ta'ala bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Yang pentingnya di akhirat nanti. Jadi tanda-tanda kita dapat kebahagiaan, ulama menyebutkan, katanya, i'lam anna alamata sa'adah ahada asyara. Ketahuilah bahawasanya tanda-tanda kebahagiaan itu ada 11 perkara. Artinya kalau kita dalam diri kita ada 11 perkara ni, 11 sifat ni, insya-Allah kita tergolong orang-orang yang bahagia sekalian. Walaupun dunia tidak ada, harta tidak ada, tapi insya-Allah kita dapat jaminan bahagia. Apa yang pertama sekali kata ulama? Yang pertama sekali, ayyakuna zahidan fid dunya wa rakhiban fil akhirah. Yang pertama sekali bahawa adalah ia zuhud pada dunia. Ya. Dia zuhud pada dunia. Artinya dia tak sayang dunia.
Dunia letak di tangan, jangan letak dalam hati kita. Sebab tu dia boleh tinggalkan dunianya. Dia tak sayang dunia sekalian. Warakhiban fil akhirah, dan dia gemar pada akhirat. Kalau dibagi pilihan dunia dengan akhirat, mana yang dia nak? Dah tentulah dia pilih akhirat. Tengok sahabat-sahabat Nabi sekalian. Ya, sahabat-sahabat Nabi disanggupkan dunia dia kerana nak berhijrah ke Madinah. Ya. Tengok seorang pemuda yang bernama Mus'ab bin Umair, anak jutawan, bukan calang-calang, korporat. Tapi bila dia mendengar Al-Quran dan dia beriman dengan Al-Quran, dia sanggup tinggalkan keseronokan muda dia. Dia boleh tinggalkan dunianya semata-mata nak cari akhirat. Sampai Nabi menangis tengok Mus'ab bin Umair ni sekalian. Pakaian dia macam tak cukup sahaja, padahal dia seorang anak orang kaya. Tapi kerana dia cintakan akhirat, sanggup dia tinggalkan dunianya. Ni kehebatan sahabat-sahabat Nabi yang zuhud sekalian. Tengok bagaimana Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni orang kaya tapi zuhud, dan dia antara orang yang telah dikhabar gembira oleh Rasulullah. Asyaratun mubasyaratun bil jannah, antara salah seorang 10 orang yang dikhabar gembira dengan surga. Abdurrahman bin Auf orang kaya sekalian. Kaya tak menghalang dia untuk zuhud, cintakan akhirat. Bila datang kafilah Abdurrahman bin Auf ke Madinah, orang-orang Madinah sibuk mengatakan kehebatan kekayaan Abdurrahman bin Auf. Hebatnya dia berniaga. Sampailah cerita orang memuji-muji Abdurrahman tadi sampai kepada Siti Aisyah. Lantas Siti Aisyah pun mengatakan, katanya, ketahuilah bahawasanya apa yang Allah Ta'ala sediakan kepada Abdurrahman bin Auf di dalam surga nanti, di akhirat nanti, lebih baik daripada apa yang ada di dunia. Allah sekalian. Ya, padahal di dunia dia berjaya. Tapi kata Siti Aisyah, yang Allah Ta'ala sediakan di akhirat nanti lebih baik lagi daripada apa yang ada di dunia. Sebab tu kekayaan di dunia ni jangan heran sekalian. Pasal apa? Yang di akhirat nanti lebih daripada apa yang ada di dunia ni. Sebab tu tak payah sayang. Bila Abdurrahman bin Auf dengar perkataan Siti Aisyah tadi, lantas kafilah dagangan yang datang tadi semuanya diinfakkan pada sabilillah. Sekalian tengok cintanya dia kepada akhirat. Tak sayang dunia. Allah, kita sikit je dunia kita sekalian. Nak tinggal sembahyang jamaah punya sayang, bukan banyak mana pun. Tak ya? Sawit kita berapa sangatlah. Takut maling curi 2 tandan sampai tak sembahyang jamaah. Allah. Tak ya? Kita nak tinggal rumah kita punya sayang sekalian, bukan ada harta sangat pun rumah kita. Untuk duduk dalam majlis ilmu sayang. Allah, macam mana? Ya, macam mana kita nak dapat kebahagiaan di akhirat nanti? Ya, tanda orang yang bahagia, kata ulama, bahawa adalah dia zuhud pada dunia. Bukan tak boleh cari dunia. Sahabat-sahabat Nabi ada yang kaya semua, ramai yang kaya sekalian, tapi mereka tidak sayang dengan harta mereka, dengan dunia mereka. Mereka lagi cinta dan kasih dengan akhirat. Tengok Saidina Abu Bakar macam mana. Bila sahabat-sahabat impakkan hartanya, Abu Bakar ditanya oleh Rasulullah, "Hai Abu Bakar, apa lagi yang kau ada?" Kata Abu Bakar, "Allah dan Rasul sahaja." Tengok sekalian, habis hartanya diimpakkan pada jalan Allah Ta'ala. Kita tak sampai, iman kita tak sampai macam Abu Bakar.
Ya, kalau kita sedekah pun RM10, RM1 kita keluarkan. Itu pun alhamdulillah. Ya. Itu yang pertama sekalian ya. Yang pertama, dia terlampau zuhud dengan dunia dan gemar sangat pada akhirat. Kalau akhirat tak dapat, rasa rugi. Ya. Kita macam kita insya-Allah yang ahli jamaah masjid yang selalu mengaji, tiba-tiba tak datang mengaji, tiba-tiba tak datang sembahyang jamaah, ada rasa tak dalam hati kita sekalian? Kalau ada rasa, insya-Allah ada tanda-tanda kita cinta akhirat. Ya. Allah subuh tadi sayangnya tak dapat bangun, sekalian ya. Tu tak dapat bangun bukan saja tak nak bangun. Ya. Rasa rugi tak dapat mengaji, contohnya sekalian ya. Yang keduanya kata ulama, tanda-tanda kebahagiaan seseorang, antakuna himmatuhu fil ibadati wa tilawatil Quran, bahawa adalah himmahnya, cita-citanya, angan-angannya fil ibadah, nak jadikan seluruh kehidupannya ibadah. Tak kira lah sekalian, ibadah ni bukan masuk masjid saja. Kita jangan sempitkan pemikiran kita, ibadah tu sembahyang saja, bukan. Pergi haji ibadah, memang itu ibadah, tapi bukan itu je ibadah. Keseluruhan kehidupan kita ni ibadah. Sebab tu Allah Ta'ala perintahkan kita, udkhulu fis silmi kafah, masuklah olehmu dalam Islam tadi seluruhnya sekalian. Kehidupan kita ni pastikan semuanya ikut Allah Ta'ala, dapat pahala. Pergi bendang dapat pahala Allah. Pergi kebun dapat pahala. Berniaga berger dapat pahala sekalian. Ya. Ibadah semua. Dia. Sebab tu pentingnya kita ada ilmu. Nak jadikan apa yang kita lakukan kat dunia ni ibadah. Daripada yang sekecil-kecilnya masuk jamban pun dapat pahala. Tidur dapat pahala. Allah. Minum kat restoran dapat pahala. Sampailah yang besar-besarnya kita nak menguruskan dunia sekalian ya. Semuanya dapat pahala. Itu ibadah sekalian ya. Jadi tanda orang yang bahagia ni, dipastikan seluruh kehidupannya dapat pahala. Ini musim kenduri, esok kenduri. Kita kenduri kahwin, pastikan dapat pahala. Jangan hanya cuma dapat becek je sekalian. Nanti kalau tak dapat beceknya, tak cukup modal, macam mana? Tak balik modal. Tapi kalau kita nak cari pahala, beceknya tak balik modal pun tak apa. Kita nampak pahala di sisi Allah Ta'ala. Sebab tu bila kita melakukan sesuatu, apa rujukan kita? Ya, rujukan kita Allah dan Rasul. Ya, rujukan kita kepada para ulama. Ya, pastikan sekalian, kalau kita nak buat kenduri ke apa, tanyalah ustaz-ustaz, imam-imam. Agak-agak kalau nak panggil karaoke, yang nyanyi rambutnya perang, boleh tak Pak Imam? Ya, rasa-rasanya lah sekalian. Kalau nak disandingkan dalam keadaan tidak menutup aurat, macam mana Pak Imam, boleh tak? Tanya sekalian. Biar apa? Biar dapat keberkatan dan pahala di sisi Allah Ta'ala. Ya. Ini orang yang dapat kebahagiaan. Tanda-tanda orang yang dapat kebahagiaan. Watilawatil Quran, dan angan-angan cita-citanya sentiasa nak baca Al-Quran. Kita pernah muhasabah diri kita, berapa kali kita dah khatam Al-Quran? Kalau setahun sekali pun alhamdulillah sekalian. Selepas balik sampai sekarang, ya, 40 tahun kita dah khatam Al-Quran 40 kali. Itu pun alhamdulillah. Rasa-rasanya kita dah berapa kali khatam. Kalau setahun sekali pun alhamdulillah sekalian. Nak lawan orang-orang dahulu kita tak mampu. Sayyidina Osman, dia boleh khatam Al-Quran dalam 2 rakaat sembahyang. 2 rakaat sembahyang sunat malam dia boleh khatam Al-Quran. Allah, macam mana sekalian kalau kita
Kita setahun tak khatam-khatam. Dia satu malam dalam 2 rakaat sembahyang. Ya. Sebab tu kita merasakan dunia ni masa terlampau singkat sangat dengan kita. Sebenarnya keberkatan tidak ada sekalian. Masa kita tidak ada keberkatan. Orang-orang dahulu masya-Allah berkatnya masa dia. Malam penuh dengan ibadah. Kita malam penuh dengan Allah alam. Tengok wrestling ke apa. Masya-Allah sekalian ya. Kita habis duduk kat warung tapi mengaji Allah. Kat warung boleh berjam-jam duduk mengaji 15 minit, 30 minit. Oh, ustaz ni tak cepat berhenti. Kita sekalian. Allah, sebab tu kita kena koreksi. Artinya kena muhasabah diri kita. Betul-betul tak kita nak cari bahagia? Kalau nak cari bahagia, bacaan kita ialah Al-Quran. Ya, bacaan kita Al-Quran. Dan Allah Ta'ala dalam hadis kursi sebutkan, siapa-siapa yang menyibukkan dirinya dengan baca Al-Quran, aku akan beri benda yang lebih baik daripada apa yang dia minta. Sekalian, tak payah minta dengan Allah. Kita rajin baca Al-Quran, Allah akan beri kepada kita yang lebih baik daripada apa yang kita minta. Masya Allah. Ya. Sibuk dengan baca man sakhalahul Quran. Siapa-siapa yang menyibukkan akan dia oleh baca Al-Quran, aku akan berikan yang lebih baik daripada apa yang dia minta. Sekalian, kadang yang kita minta tu tak berapa sangat, tapi yang Allah Ta'ala beri itulah yang lebih baik. Ini ganjaran-ganjaran, ya, balasan-balasan orang yang mensibukkan. Artinya jaminan kebahagiaan bagi orang-orang yang sentiasa baca Al-Quran. Sekalian ya, InsyaAllah mudah-mudahan kita banyakkan baca Al-Quran, kurangkan baca sinar sekalian. Ya, kurangkan baca Kosmo ke Metro. Boleh bukan tak boleh baca, sekali cukuplah. Ya, yang Al-Quran tu yang nak ulang-ulang sekalian ya. Jadi saya rasa sekadar saja pertemuan kita pada tengah hari ini. InsyaAllah bulan depan kita sambung lagi sekalian ya. Hari ini 2 tanda. Jadi cukuplah untuk pertemuan kita pada tengah hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal arda binuri syamsika abadan abada. Ya Fattah, ya Razak, ya Karim, iftah lana futuhal arifin. Allahumma rzuqna lazzatan nazari ila wajhikal karim wa sauqa ila liqa'ika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.